Yapvo nakusudi pvanu wala pvanu. Si uve hasa shukuru neze himda, wamedjana. Abdallah Musa ikao ngapvo harumwa mtukufu wa Abdallah Musa Islam ikao ngapvo harumwa mtukufu wa mde wa mwe baba. Wadjau, nuvuwa, al-docteur Taki ikao ngapvo harumwa mtukufu wa basi, Kandaya. Wadjau, nuvuwa, Yakubu Ibrahim ikao ngapvo harumwa mtukufu wa Bidjani harumwa Kajini. Wadjau, nuvuwa, Ali Hassan Ali, harumwa entsi ya Izaka Badani, harumwa mtukufu wa Badaju. Wadjau, nuvuwa, Abdul Majid Badamaji, na Itandaya. Yapvo eka niwona, ejani kwa wabika wa bahati ya siasa hii, yapvo ye Komori kamili ngiyo pvamwedja, na Yunus Mohamed Swalih, ye Komori ngiyo pvamwedja, ne Tartibat, ye Komori ngiyo pvamwedja, neze amri zahe mhuu wahe daula. Yapvo kwezi, haukaya, ngaminiyo kaya nde usiku ndziro haku haku, kwa inu heli mndru hatamani, yarentsi ze ndrongoo zahe pia, no yini, yadje, yaone ze ndrongoo zinu. Watsino latsa wakati, e barnamaji yahatru ikantsi ke namna inu. Kama laada, wali wazima Islam, ngariyo somewa makrasa Qur'an, kamwe yo somewa ni e mwanashe watru, Vikram Mohamed, baada yapvo, ngariyo dunga ye matalazu, yahe ye ntsongeza, yo pvanu siku ya leo, na ni mwananyasi, zuki watru, shimili watru, bwana Yunus Mohamed Swalih. Baada yapvo, ngariyo dunga e kalima yahe mzee, kauli mtaji kwa tuze Fatiha, na mzee wa shimili watru, kwa manzafu. Mhuu, pinga, gawa, e parti radi. Wole ndo udja ya kwe nusu ya pili. Baada yapvo, mzee watru, mzee ambassadeur, nge amri, alitowe Fatiha, alitowe barnamaji. Marahaba, mzee wangu. Baada djo dunga ze makrasa Qur'an, ngamdjo karibisa mzee wangu, mzee Ismaila Yusuf Alhaji, notable, ili yadje yamshele mtrende marahaba, ili kabisa ye mamkali. Apvo pvatsi tunatsa wakati, ngamdjo para ye mwananyasi wa Qur'an, yadje yari, nezo sha ngamdjo nikuwe Fatiha, pvamwedja na mzee wangu, tamu djo kwa mali tukirimukisi. بروج والأرض مددناها. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu narikusudiye za kheri, insha Allah. Ama ni hali buku tsizolesa, harumwa mukadima wahangu, mze wahangu, bwana secrétaire général par intérim, mze Mumini, hanambia ukaya hari udzima, komenye ndrongo yo. Haukaya, heni yenda ntsaya vewa, ye mdzima itsomoko. La nde mana ikao, ikao harumwa ye swala, ye imamu hatrende, sha pvo handza pvwake moko, ikaya imamu havewa, sha kudjo moko wa pvala. Apvo katsa sumbana mama ni hamba ukaya. Docteur Taki, harumwa mtukufu wa Batsa ya Mitsamihuli, wa imamu pvala, wa pviri na khilaf technique, ngari kusamihilwa, ngari aminiyo ukaya, ni wandru warirengeya, ikari irikosa. Baada yapvo, ngatso karibisa mze wahatru, Alhaji Ismaila Yusuf, yadje yapvushelele tengwe, marahaba. Kwezi, Waislamu watukufu wa daula, waheshimiwa halisi mdji djengo la Ngazidja, wakizimbeli wa siasa wahe ntsi ya Mbude, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Hawakili na wakiliwa lele djidji la Ive, hawima harumwa ze wadjini tukufu zahanyu, nimbeni uso nimwambieni ukaya marahaba, marahaba, marahaba. Udjumwa marahaba kapvadja nuwo za sasa. Sha holiho, ndo mtsanganyiho hatru pvadzima. No mumraha, nyi miraha fulani. Ngasina haki ile tembali, ili hafurahisha, ukahena mdzima ndasi. Yena mahaba ne mwenani. Apvo leo ngaramba uka uzade, uzade, uzade. Nanda bwe mwana hanyu, mwana mshe hanyu, bwana Yunusa Mohamed Salim. Wahenda ze mbio zahahe, hata mpase zuki wahe, bwana Ahmed Msaidiye, ili wake pvadzima, wafurahi pvadzima, wahadisi pvadzima. Hadjiliwa kabisa kabisa, hosoni mwahe. Haukaya hadjuwa nono ukaya, eshi hatru sisi hunu. Haina mdzima ndasi wazee wahatru walo pvanu. Na wene mbepveni ya djana, wene mbepveni ya leo. Apvo ngudjuwa nono ukaya, eshaka développer pembeni, ila mwe idje djolo, idje suraya, idje mahaba. Inu ngizo harumwa harufu yape. Hauka hauhahiri, handza ha Mwenyezi Mungu pvadzima na pvali. Ehuka hauhahiri, huka hauha handza ha Mwenyezi Mungu. No mavu, no mwedja, wahe pvali, usoni mwa mdjembe. Sha ridjuwa nono ukaya, itsi nde yakadja. Apvo ni apvo mbohimeza, mtsishangaye, mtsiajabu, ikaye, mwananyasi mdzima. Hamba katsula mbao mwisho. Ngena haki ya ulambuwe, haukaya djana, tsi leo. Haizo kwamba ukaya, wo wendo wa maisha marahaba, ushukuriye Mungu na mtrume, na ushukuriye wananyasi wa Komoro wa Ngazidja. Wadjisafinga utukufu zahao, ha sababu ya Yunusa Mohamed Salim. Wadje waone mbepveni, wadjuwe ze fikira ikao ndo rilo nizo, usoni mwe mwenyezi. Wakati wa ule mali kwanza kamtoka radhi, mangami mdziro, udziro nono ukaya kapvatsi, raisi kwa uja kwa mama hata yendenge hazini. Mangami mdziro, ukaya kapvatsi uja kwa wala, uja kwa mana hata yamtowe hazini, kwadjo ndrega hazini, kwadjo mtowa hazini, mbani hizi. Mshatsonga izo. Mshatsonga na ukonja soma. Ndapvo fulani adjo ndrega hazini nje, nafanye. Ye fulani kutoka mtowa hazini za bali nje hazi yangu, ngambo kuna tu. Hazi yangu ndio ndio. Basi ngapvo za ajiri mwana ama. Sha izo tsi ndahe sirikali, izo ndahe sirikali ndo wali. Sha tsi ndayi. Wakati ni mdzi wala mbatsa Ngazidja, mbatsa ila idja pvapvali hano motro, washindzia mtsani unu pvalo ambia mdjamba. Harumwa, adja huna adja tsahe mndru mdjo ndo mlika shahula, shenda Kandani. Mbatsa ila ibahizi wenda Kandani hata idja kilo 300. Wallahi, kabla yoni hata mpaka ndapvaha, ndjani kwa hata kilo. Sha, ndjadjo zamba tsi ndo fumwa, sha nge ndo ya uliza manswali ala kulli hali, atsodja mbaba tartibu ka, ya mdru baba wala, zeno wa zamba izo. Sha kapvadja pvale hana tartibu, kapvadja pvale hana shawiri, sha tsi nesi likali. Nge tsikadana nese babu yokaya, ndo karabi, basi na unetsaha kulu. Wangazidja, na msamihi wewe mbele, ze mbi djo kando, mdjo uona, au mdjo hishiya, mtabi habari, basi hata hao, pate kwanza, wambenge minayi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waliho, ye mafundi wangu wa dini mo pvanu, yapvo tsina uraha mba ndrongoo za dini, pvane mbe wangu wa dundekeza. Tsile hali mufuti. Mongoni mwa siku, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hafanyishiha mwade. Baada hafanyishiha mwade pvala, wakati wa swala udja, wandru wazingamanya. Yapvo ndo kwa mtengano, Mtrume tswenge mwade. Mtrume hamba, ya Abu Bakr, katsi yapvo. Nge yapvo. Yeba Abu Bakr yakauvumbulwa. Yeba wotsi Musa Muhammad Swalihi. Mofu. Yeba tsi nde namna iyo ukaya. Idjo kiri ukaya pvanu ngapvo zazingamanya mbapvi hanu. Ye Musa haka upulaje ya ukoweza no mwizo. Yapvo baada yapvo, ngamdjo mkaribisa muhishimiwa. Twamaya yahe ntsi ya Komori, mbinga yahe djera la Hule, mahususwani. Ndo mdji wa Ipembeni, baikwa warambia wotsasikaya. Ye pvala kudjaona pvala mze Said Ali Djimba, kadja amrisha, omdji wa Ipembeni kupasula pare, heni pvapvo hanu. Ramba ashize pare tsipasua. Inge yapvo, utsopasua ze pare, harudi mbaya, nganyina pare ndzima, ramba aa. Imam Malaki kadja kenda na zile pare tsashi, adja ritini ye gudro, ze pare zila razipasua. Tengo djitukufu, lapvelelwa ni waziri wahe ledima, mkalimani wahe sirikali, Bwana Ahmed Msaidie. Wazee wahangu wahe notabilité yahe Komori, no waho mdjini Ipembeni, en particulier. Wadzadze hangu, wanashe hangu, wanashe hangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsihimi pvanu usiku wa leo unu, nimshukuriyeni ye malezi ikao ndo mwanikayo hata leo. Tsihimi pvanu usoni mwa ze wadjihi nyi tukufu zahanyu, nimshukuriyeni ho wakati wahanyu mwadjodjuwa ufanya ze shtikala zahanyu, no mwakubali ridje ribaki pvanu, riwanyise harumwa ye makati yanyu. Nirudi ndje nimwambiyeni ukaya, pvala nirisomo ukaya, ari djamaa yeke risera. Sha wanuzuzisa. Ye ba djamaa, yo djamaa. Djamaa, huka djamaa, nde djamaa yaho wandru walio na madhhabu madzima. Mimi mwana hanyu Musa Matswali, ikao riaminiliana ha uhungana mwendo mdzima wa kisiasa, randzi 2004, ikao tsitimize misomo dja pvanu, hata mpaka ndapvaha. Ngamumshukuriyoni. Ngamredjezo tsena nimshukuriyeni kado ya saya, Mnyezi Mungu yarehentsi na mu hata rihundre ze natija zahe siasa ikao ndo rifanyao inu. Ze janibu za sirikali, ze janibu za siasa ikao ngizo harumwa ulemengu kamili, zitsohana hadafu ndzima. Ye hadafu indrini, ndo utsashiya owandru waenshio harumwa she isiwa hau ye daula iyo amani. Imma ye masuhu yuka mendji. Yapvo baada mitwalaa mindji na fikira zindji, tsiwono ukaya le shama la raru latrendelwa ni shemedji wangu, mze wahangu, zuki wangu, Houmed Msaidie, ze fikira zahawo ngazendao no ulana ne ze fikira zahangu, no tsi ndapvwalo shemedji. Pvawo shemedji uwo, ngasinuwo, randzi hale. Sha ze fikira ikao ndo walo nazo ngarionao, no wakati ikao zinu fikira ikao rizembrasser, ndami no wandru wahangu, baada uwashawiri, ridje riwangariye ili rike mhono mdzima, rambe zidzima, rende zidzima, ridjodjo ushinda. Djiyo yahanyu niyatsahao. Kapvadja ladhimu mubake discours zindji, mana inu suluhu, ikao tsi suluhu ya wandru wa kuwana, sha suluhu ya kisiasa. Imma ngamdjo profiter pvanu nirongoze waziri, en tant que waziri wahe sirikali, mkalimani wahe sirikali, nimwambiye ukaya utsidiwaze upvahanu rilo pvanu, ba wa Komori na wa Irumbeni usiku watsironuzisa, eba leo ngoranikiwa le dima, ngaridjo waswili ndapvi. Izo ntsikwishiya kuzamba pvanu kwamba batija. Sha le djawabu ilo, ilo nitsidjibu. Maana radisa uona emavuna yahe le dima ne hali walimadji wasaidilwao. Ngamfikiri ze sirikali zapvira pvanu zindji wadjo handza wasaidie walimadji sha kwadjashindo wasaidia. Sha pvo yo eka zirongolwa apvo ritsaha rizaidishe. Sha tsi ukaya kwadjadjuwa wananyasi neze associations zilo hunu zasaidilwa. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya omdungano wahatru uke mdungano wa amani, uke mdungano udjo baliya unufaishe. Mungu adjaaliye le djumba linu rirongoleyao, ikao wa Irumbeni walitsaha walifanye ndawo ne sirikali, e sirikali waishiliye pvao, watimizi le fungu lahawo. Wassalamu alaikum. Kwezi, bwana waziri, ngodjo ka radhi, nele tengwe lino pvanu, ngamdjo ka radhi, nambe ukaya mbaba mlombi, apvaha ndo pvanu. Mbaba mlombi, mdjomba mlombi tsuka. Karibu, bwana waziri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu, eze daraja zahanyu zontsi pia, ze swifa zahanyu. Assalamu alaikum. Furaha nkuu, harumwa shengo ya mana linu, rone wazee wahatru mashuhuri wadjulwao harumwa entsi ya Ngazidja ne Komori kamili. Ama Hadji Ali Muhamadi, ngapvo ko ye mdjomba hatru sha mdjuwao, sha ye rudi ye mbinga yaho notabilité ya Ngazidja, Hadji Ismail, nge pvanu, apvo nge wadjuwao sontsi pia uka, eshughuli ya leo ni shughuli ya ndola, na ndola ndjema nde yaonehani wendji, na we Ismaila yo nde yindja yedje. Tsidja, ndje Ismaila. Onge marahaba mendji mana ma Yunusa, mwanashe wangu Yunusa. Urikaribisa pvanu leo. Tsibaliya wadjao, madhwamana wahangu ndjo uwaone. Uka udja urangaliye, harumwa esharasharati, ngaruhushelao marahaba, ni ukubali, ni urenge, he mihono yo mili. Sha ngamdjuwao ukaya, tsi ngade wangariya eradhi basi. Sha ngamdjo wangariya eradhi, ikao yo harumwa yezi ya pvaya, katsawe. Djamze wa mwandoni, aresheleza ebandze, akana haki, ya pvambe. Aresheleza pvanu tsena uka mi waziri, yapvo ngasi harumwa yezi. Yapvo hudja kirasmi, udje wangariye yezi iyo, uisaidiye. Heze fikira zahaho, he umwendo wahaho, heze zitrendwa zahaho. Na sisi ngasi harumwa furaha ya ndamnoka, uka udja wangariye wananyaho, ikao wahurambua, wahuono, harumwa ezitrendwa za kisiasa. Uka emana wadja wangariya parti ya siasa, uka we handze siasa, we hifanya, rika ushindana hunu, re, unana na makulwa, sina na mbapvi, kandinda, huonesa, zila mvume zaho za siasa, apvo nge zinu tsi ndrongoo za ushangaza, eka udja wangariya parti ya siasa, na sisi ngarifurahiyo kabisa, ke pvapvi, ya wadja warangariya. Sha tsi bahi woyi, usa tsena. Alhamdulillah, hama ndeheli wahamba, udja pvanu 2004, udjenda warema omlango waheze biro, udjenda warema omlango uwo, yo tsi haramu, yo shendeni. Hata wandru wasomo lazima watsahe, wende wafanye hazi harumwa sirikali, yo tsi haramu. Sha wewe uono ukaya, omsomo wafanya, wala ngomtsu critiquer wasoma hama ndaye, efane yahahe, parce que fikiri uka ngwa critiquer, uono ukaya, ngodjirumo. Wakati wahadja uono uka ngodjirumo. Usaidiye sirikali, uka wala mdjirumo, wala usaidiye sirikali. Usaidiye sirikali harumwa miva mindji. Ukaya, hana wakati udjirumao, yapvo ushashizwa mbapvi wadjau, ubure. Ushashizwa ubure, hawewe wawe, ngawe na hazi, sha ngutsaha na wandru, watriye hazi. Na tsena omva watsungua, mva muhimu harumwa maesha ya ntsi, ukaya utsungua omva wa mawasiliano. Mawasiliano ya misafara. Uka ngadjuwa tsi pia uka, yo nde namna ulimwengu wenshiwo, ukaya wandru wasafiri, wandru wonana, wafanya ze biashara, nezasa, nezasaya, ukaya wo utajiri, ngodjao hizo wadjao, ngodjao harumwa ye misafara. Wonge undjia harumwa omva uwo, ufanye hazi yaho ndro, na wo miongoni mwa misafara muhimu ikao hifanya, wo husaidia wandru wendji wo wahimilia, ndo utekeleza enguzo ya tsanu yahe dini yahatru, Wakomori wendji ngwahudjuwao, tsi mpaka ndo Wakunde bahi, tsi mpaka ndo Wayivembeni bahi, na maweni wano karibu, sha Wakomori pia ngwahudjuwao, ukao wahimilia, harumwa msafara uwo, na tsiono uka ngufanya hazi nkuu muhimu kabisa, mana juzi, alhamdulillah, tsurwe bahati, tsende tsiono le kaburi la Mtrume, tsiono Alkaaba juzi, apvo tsiono muhimu wahe hazi ikao ndo ifanyao, ha usaidia Wakomori harumwa zihazi izo apvo nge, apvo undru wa siasa, sha ni undru wadjao, mdzima miongoni mwa wandru ikao udja wangariye wananyaho, harumwa ze mbinga zahe inu rambao émergence 2030, yaani ndo basa uhabana mazuizi na mengumira, uka mdru uka kuna tsozi yapvo bahi zahe misafara sha, tsiono ngawena na fikira zasa na zasa tsena, za utria ndziani. Apvo ngodjo wangariye mafundi hao wanazioni wala wameshama, ukaya umuhimu nduwo, umuhimu nduwo ndo ukaya rihundre maesha mema harumwa yentsi yahatru, na iyo ngedjao ha hazi hama ndizo ikao ndo uzifanyao wasipenziao. Eka ritsanganya tsena hunu harumwa le bavu lahatru linu, lazima amdjuwa ukaya yo bahati nkuu, yo nga wakati rilio, ye kawaida, ndo hamba ukaya kwatsina ndrongoo wafanyao. Zo ni kawaida. Besho aka ngarifanyao, ngamzionao. Ye kawaida, kwa sababu kwatsina ndrongoo wafanyao. Ha? Na waroho. Apvo nge, Yunusa ka udja msaidiye mtsiroho. Hadja ya msaidiye mtsiroho. Yapvo kwe Yunusa. Ngamrengo miadi pvanu ya ukaya msaada waho karina urongo. Assalamu alaikum. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ngaridjihundrao harumwa wo mdji wa Ive, harumwa Embude, ha udunga mdungano wa Yunusa hudja waziri Houmed Msaidié, ikao Yunusa woyi dhwamana wa agence, woyi nde dhwamana wa Egypt Air, woyi dhwamana wa Ive Express. Leo hatsauwa yadje yatsanganyihe no wananya wa Rabi, yatsanganyihe na shemedji wahe, ili wende na udungana harumwa siasa ndzima. Wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, yapvo rikana na uonesani pvanu ila namna ikao ze ndrongoo zili. Ili heli djodja hu, mtsahene ya Ivembeni ikao ifunga pvanu, udjwela ula udjwela ula kentsi ya vumwe, hata yadjoka uonesha shosho za uwezi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا زاهدين لا منتقصين، مجتمعين لا متفرقين، راضين غير ساخطين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها. نسأل الله اللطف والعافية، أن يجمعنا بالخير والعافية. صلى الله على محمد. Wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, ye mfumbili ya leo inu, ritsauza ripvitse mbapvi harumwa wo mdji wa Ive, ili rienshi mbapvi ye hawa ya siasa ivumiao le bavu la Mbude, haswa ndo upande wa ho mdji wa Ive hudja Maweni. Usiku wa leo unu pvwende na ufanyishiha ndola baina ya Yunusa, ikao woyi mwana wa Ive yakahenda yawangaria ye parti Radhi. Hafasiri ya ukana ulaumani waka uparihaniha baina ya Yunusa harumwa mndro wa kisiasa no wananya wa kisiasa wa Radhi usa uzimiha. Usiku wa leo unu wendo yawangarie wananya wahe parti Radhi ha ufanya siasa ndzima. Ndaye na Houmed Msaidié ikao woyi shemedji wahe harumwa wo mdji wa Ive, sha woyi mwananya wa kisiasa. Wendo pvahanu ikao hautsipia waendao no ili wende waonese ukana e makati yadjao yayo ikao ngarendao harumwa wakati wa voti, e makati yayo ndiyo na trende pvapvo, e mana leo Houmed Msaidié wendo na utsaha wananya wahe Mbude, wendo na utsaha wananya wa kisiasa hama ndaye waparihanao harumwa le bavu la Mbude, no ili wakaye pvadzima. Ngamwonao bwana SG, rende na uparisa ikao we mengo ze mbinga zahe parti Radhi. Mwananyanyu Yunusa, rende na umwangariani. Yeizo mdjo uonesa nyi wandru wahe Radhi holiho, ndo mtsengeleo waho wananyanyu wahe Mbude, haswa Yunusa, ya wangu harumwa mdji wa Ive hindri. Ngamdjo onesa nuwe. Marahaba mendji. Nifurahi. Yo ufanya siasa, ministre ya zamani, ushindana kabisa sina yeye. Yo majara karia, ya moze mzengeza, arenda usone kamba. Wananyu ho, wahe le bavu linu, wananyu wa kisiasa ikao, hata apvaha kwatsu elewa ze fikira zahe Radhi. Ngodjuwa pvia ndrongo hindrini, hama nde heli mwananyanyu ya mwelewani ya mwangariani. Ngarimwambo kari wabulie milango. Wabulie milango, na wadje harumwa mahadisi, na wadje watunde, na wadje warangarie, ripasauwe entsi, ripasauwe entsi ya Mbude, ripasauwe entsi ya Mbude. Marahaba mendji, marahaba mendji. Ngamwonao wo shababi wahe omdji wa Ivembeni, wo shababi wahe Mbude, haina mndru nguoneso ye furaha yahahe, holiho leo. Wananyasi, ye siasa iwaswili. Ngaruonao hama nyi mashababi wahe Mbude, wahe wo mdji wa Ive. Ok, marahaba mendji mwana mtrangazaji. Amini, amini. Anda ngaripvesheleo marahaba. Marahaba ili ruonese mra. Zilo hakusona Ivembeni waka. Yorike na mwana wanza kwete ngoni twana damu. Yadjila yarume ntsi ya Komori, yadjitamke yarenge ntsi ya Komori, hama ndo wandru werenga. Sha Mwenyezi Mungu nadjaanlie yarume ndo tsuka yerenga. Ingapvo rishukuru upande uwo mdjomba wahatru Ismail Djoti, alimsaidie leo. Ze ndrongoo yarenda leo, ukaya tange fikira yokaya omdji wa Ivembeni hawe ntsi ya Komori lazima wake mwana mwa Ivembeni yakena maarifa fulani. Upande wa rimbeshelea marahaba zikotru mdjomba wahatru Ismail Djoti alimsaidie. Ngaribeshelea marahaba wadjau. Inu Sha Mohamed Swalihi, ye fikira yalo nayo, ya hukaya ye hadjo djibiwa ke mkalimani wahe ntsi ya Komori, ye rume. Rimshukuru, rimbeshe marahaba, rera rimsaidie. Amin. Marahaba mendji, marahaba mendji wananyasi, marahaba mendji, marahaba mendji wananyasi. Ngaridjundrao harumwa wo mdji wa Ive, holiho nde siasa ha wakati ikao wakaufanyishiha suluhu ya mdungano harumwa siasa baina ya Yunusa ikao woyi mwana mwa hunu Ive, Yunusa woyi mwinyi ye Ive Express ikao wadjau woyi nde directeur général wahe Egypt Air, hakahenda na utsanganyiha harumwa mva kisiasa ndaye ne mwananya Humedi Msaidie ikao waili wauwahe le bavu la Mbude. Hata mpaka ndayapvo, ngarendao na utria taalik, ngaridjomba Mngu ripatsane makati ya saya. Wassalamu alaikum.